An e wonnerschéinen Gudde gewënscht. Hei si mer da rëm nees beim neiem Let's Play. An ja. Ja, maache mer weider hei sou. Jo, du wäerts dach lo net mir hei wëllen op meng Eeërstäck goen hei. Oder mäi Wollknäuel klauen. Sinn eng Kaz. Miau. Bla bla bla. Alles Sack, wann's de bass. Einfach ran a go an ass d'Saach an der Rei, du gëss se platt gemaach. Direkt asozial Stück Schäissdreck do, ale Bo, Perversling do. Sorry, ass e bëssen aggro. Okay. Ah, kuck mol wat elo ze soen huet. Oder Ich habe die zweite Plattform gesichert. Schickt die Ingenieure. Sie sind unterwegs. Ja. Kümmert euch hier um alles. Gibt es Informationen über das letzte Ziel? Die letzte Bohrplattform wird von schweren Geschützen und der persönlichen Garde des Archons beschützt. Whippets und ihre Jagdtiere. Die Whippets und ihre Hunde können unsere Männer riechen. Und selbst wenn unsere Ingenieure durchkämen, könnten diese Geschütze die Plattform immer noch vernichten. Diese Armee hat nicht die Aufgabe, mich zu töten. Der Archon will jeden unserer Leute töten, der näher kommt. Er weiß, dass er euch nicht aufhalten kann. Aber er kann immer noch gewinnen. Galajiwa Nimok. Okay, an weider geet et. Meng Hänn blénken nach ëmmer cool. Genau. Hei ass iergendwou an der Géigend bei iergendenger bei iergendenger schwuler Plattform an der Titan ass en Datacron. Mee wéi do erun ze kommen? Hu ech mer schonn d'Fro gestallt, wéi mëss de dat? Vue que dass ech mer d'Fro net beäntwere kann, denk ech mer einfach, leck mir am Aarsch, ech maan et guer net. Korrekt. Oh, bass du scho rëm nees do? Ech hunn et schon eng Kéier, eng Kéier ëmbruet an der leschter Folg. Wat nach net esou laang hier ass, eigentlech. Okay. Do muss schon irgendeppes ëmbréngen. Ech wie sinn Zylinder, bla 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 bla. Wo run dann rüber? Ja, das, das, ja. An och wann ech net am Let's Play wär, ech, ech giff och tatsächlech dat selwecht nach eng Kéier maachen. Sinn een pazifisteschen Sith oder Imperialen. Ech kämpfen net gären, ech bréngen just Leit direkt ëm. Regulator. Okay. Alles klar? Ja, ech brauch esou vill schwule komesch Kristalle, well das sinn Codezylinder brauch ech. Da muss gräifen ech zou. Das giff ech och tatsächlech net ugräifen. What the hell? Ech hoffen dir gesitt dat Dingen do, wat ech och gesinn. Da denkt iech what the hell ass dann do futti. Deen op jidde Fall huet et net. Okay, Rancor. Geet lass, 3, 2, 1. E bëssen ze spéit. Okay. Also, ah ja, Sensor, dat war och op iergendwéi sou schwule Quest dat gewiescht. Dass kee vun si e Kristall huet. Dat nervt mech zwar elo scho e bëssen, dat doten. Kënne déi Schwulen de Kristall dee Code do hunn? Jo, wann dee Code huet, da muss e wahrscheinlech och nach déi Dingen do aktivéieren oder net ausmachen, déi déi komesch Pylonen do, déi dat do, déi Sensordingen. Wahrscheinlech. Ech muss mer déi mol an den Auto mol dra packen, déi CD. Aktuell hunn ech Infect dra la. Nee, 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 Infect hat ech nach virun kuerzem. Ech hunn Mind Patrol hunn ech dran. Nee, net Snow Patrol, Mind Patrol. Dat ass eng Lëtzebuerger Tra. Dass, dass méi, dass méi trasheg ass, dass méi, méi. Ech géif soen, jo. Déi wär ech se gäre spillen, mee what the fuck. Hallo? Okay. Souguer fir meng Verhältnisser géif ech soen, ah, dat kéint ech iech sou net zoumudden. Géif der soen, hou hues du eng komplett mat der Klatsch. Ja, hei iergendwou gëtt et dee komeschen Zylinder-Dingsbums. Wësst der wat, ech maache fir d'éischt deen do an dann, wann ech eng Kéier misst erëmkommen, kommen ech eng Kéier erëm. Shit happens. Nee, et ass, ech fannen et ass gutt, mee ech hat se haut erëm eng Kéier sou am Auto gelauschtert, sou, hm, interessant, kanns awer sou op dengem Kanal net lafe loossen. An déi Leit wëlle kommen, jo mee du hues awer Infekt hues de op dengem Kanal lafen. Jo, ginn ech iech Recht, mee Infekt ass, do ass nach clean Gesang dran, dat versteet ee béizen nach. Näischt géint, géint Mind Patrol, näischt géint déi. Ech war op, jo, ech war op hirem Concert gewiescht, op hirem Release-Concert, hu mer tatsächlech T-Shirt kaf, eng CD kaf, do hunn ech och CD. An jo. Ass cool. Mee nee. Cool. Ja, mee ech ech kann Iech dat esou net undoen, éierlech gesot, obwuel ech gär géif. Deementsprechend kéint ech och de Kënschtler ënnerstëtzen. Du hast Post. Ech giff et sou gären, éierlech gesot. Mee kann ech sou net do. Nee. Ech weess net, vläicht eng ech wann eng Kéier, wann ech eng Kéier rëm ee Livestream maache kann. Höchstens dann, awer soss. Nee, et ass scho bëssen. Nee, et ass schon net, net sou schlecht awer, muss man sou soen. Ech hu kee Problem domadder. Ech hu generell kee Problem domadder. Mee d'Leit hunn näischt dermat. Dat kann ech mir net verstoen. Ja, si muss scho Lost in Pain erdroen, Infect, Lucid, alles wat scho bësse méi sou haart ass. Wat ech eigentlech guer net sou haart fannen. Ech meng eege Meenung hunn an déi net esou haart fannen. Wanker. Okay. Hallo? Das sollte genügen. Macht einen Weg zur Plattform frei. Dann schicke ich die letzte Mannschaft. Okay. Deen ass do nach ze maachen. Kann ech deen och nach do maachen? Boah, wahrscheinlech jo. Ähm. Ja, bah, bei nächster Kéier gesi mer, wéi ech do nach platt maachen. Ja, an da maan ech do, do an da erëm zréck. Kënnt ech nach an der Missioun, da wäert ech och vläicht souguer fäerdeg fir dës Woch. Jo, Tschüssikowski an en.